con của mua chụp bên tin giờ sinh nhật cái chuyện của anh theo là con một new số con cái tóc xài bukhok pati mung to bela kirma singsa nong ni obodro misip kamio no sani mungka ojit ya purma pungai mani yakalo boi hastene jota tibra salu korok bahai kita kan bothar sa ka bihik jong biang obo hairok ko ka salai jak tabu kubui pati mung tamo saikna de teruk teruk nang je saiman mani ang sami ya bono bui chigalai suki kla ang tamang khani ba sawi phakya yang bosa kusu bai thuja okai anu ko bokhorguri rikha ojaga o sorba bokhorguri rikha ang fit kla thangka ulo tamang khang semaliya ngai mane nang o bona phaine rano boni mokhang rok kijaban sini narak maliya da max thobjak mangna ma botai mo time to mang semaliya time tang hang lengi sijaman tinda 10% tam kha na am sugon ta nang ki mane khana nang ki advance de lengi tong borok man an bui khang fitting ta phaina log login no pule non de bogora te ja hi bonus bui pa ge rakha bono ngka fro nang chiri khokliya da ang ba saman tam khani ba saman an bo han bui rakha nang mo mok tilai jak ya thuja ajara wong ka ba changsidra tangnai rok no sarang no bukha erpore yagulo nang sijakan no bukha ta nang kon phan saima rokliya ngai agi ro gono ro hoijang nei oba hai kok banglai morok tore tong wasipan kerina ngai tei ungko kubun paran boro rok bai no sai rok wala jak rok tore tong to wala yak to kuri tang ka boswa rok hian ka bui be kisa ungko asuk to अच्छा जो बरो खे भाइके नगो हाबगोना सिगां दा हाबजाक ना दगा दा ओपलां सामिया बोता का खिउ तंगो ओखले जे जेंग के पुपो लेप्टिन ला सुतो तो फुंनि थेके न गा फरोगो दा हाबगा आंगो मुत्रि छांजाक साइमालिया फेन बो सो पुं तंगो बा कुनु आव साइमालिया तंगो tabuk to bahai para kamiam serogo dakat chikok agar maro nukliya gabuno o sabung sidra tangai rok abuno tabuk mane suk saimana muchung ta ke benoro kok bang la jaro re to na tabuk to sung kabang man ko man obo bosai bihik bosana khibelai chalang thun kubun bri be kok sau bihik thun kubun chalare be kok sau oba hairok nong nukung to re tong bri oba halna kuri boro kharisi kaje layo tam yam ti wala ren choboro wala ya nin mobile tongo na an mobile display thangzak ngai bini botong na mobile kan mobile tongo bin sinno bin bu sarong no da nka a mobile lok tak boja kawo na ba kha sa so ba kha ngo police prosecution na khana ngai nang pati mungno mane nang tabuk tamo boba hai bisan nai na sairong joba ka boi bothar klangmani yagulo ngona yuje mazan ang khungje panye robo अच्छा ओमा हाइ कुन नंका बरो न कुन सन्देह खाइजनाय बरक त दं सन्देह आं सामना खाने गरि सन्देह बरकले da